Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi bore yma. Diolch i chi am ymuno ni. Gadewch i ni offrymu gweddi gyda'n gilydd dros Wcrain. Gweddiwn. Dduw yn y nefoedd, ti sy'n noddfa ac yn nerth i ni ac yn gymorth parod mewn cyfyngder. Gweddiwn dros bobl Wcrain, dros eu harweinwyr cymunedol a gwleidyddol. Trwy ysbryd glân, rhod arweiniad iddynt ar yr adeg anodd hon. Gweddiwn dros sefydliadau ac arweinwyr y byd sydd ar dylanwad i weithio dros heddwch. Gweddiwn hefyd dros bobl a chenhedloedd sy'n dal dig. Cynorthwya nhw i weld mai trafod yw'r ffordd orau ymlaen. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist, tywysog tangnefedd. Amen. Wel, wi am eich gwahodd chi yn ystod y myfyrdod hwn heddi i feddwl gyda fi am Thomas. Wedi dewis 2 ddarlleniad o'r Testament Newydd o Efengyl Ioan. Mae'r darlleniad cyntaf yn dod o'r 4 bennod ar 10 sydd yn sôn am ffyddlondeb Thomas i Iesu Grist. Yr ail ddarlleniad wedyn o'r 20 bennod o Efengyl Ioan, lle mae Thomas eisiau gweld prawf bod Iesu'n fyw. Dyma'r darlleniad cyntaf.
Peidiwch a gadael I ddim gynhyrfu'ch calon. Credwch yn niw a chredwch yn ofinnau hefyd. Yn hif yn had y mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud fy mod yn mynd I baratoi lle chwi. Ac os a fa pharatoi lle chwi, fydd o fy nôl atoch a'ch cymryd chwi ato fy hun, mwyn I chwythau hefyd fod lle rwy fi. Fe wyddoch yr ffordd i'r lle rwy fi'n mynd. Meddai Thomas wrtho, arglwydd, ni wyddom I ble rwy ti'n mynd. Sut y gallwn wybod y ffordd? Dywedodd Iesu wrtho, my fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid oedd Thomas a elwir didymus un o'r 12 gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Ac felly dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydy ni wedi gweld yr arglwydd. Ond meddai ef wrthynt, os na wylaf ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ym mhen wythnos, yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda nhw. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd I chwi. Yna meddai wrth Thomas, estyn dy fus yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i roi yn fystlys, a phaid y bod yn angredadun, bydd yn gredadun. Atebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw. Dywedodd Iesu wrtho, ai am I ti fy ngweld I yr wyt ti wedi credu. Gwyneu byd yr rhai y gredodd, heb iddynt weld. Pan feddyliwn ni am ddisgyblion Iesu Grist, mae dyn ni ambell I air I ni'n gysylltu ac ambell I enw. Enghraifft, pan feddyliwn ni am Judas, fe gysylltwn ni enw fe ar gair bradychwr. Pan feddyliwn ni am Pedr, iddo wadu Iesu Grist deirgwaith, I ni'n cysylltu I enw ar gair craig. I ni'n cysylltu Ioan a goleini. Ond beth am Thomas, Rhian? Dim ond i'r gair y medrwn ni gysylltu ar enw Thomas yma yn y Testament Newydd,
a'r gair hwnnw yw amheuaeth. Drion ohono fe. Ond ydy'r gair amheuaeth yn wir yn ddisgrifiad teg o'i gymeriad a'i bersonoliaeth? Ydy'r elfen o amheuaeth sydd yn ei gymeriad yn rhywbeth negyddol, neu a ddylsyn ni weld e fel rhywbeth cadarnhaol? Oedd ei chwilfrydedd yn perthyn iddo fe. Oedd ganddo feddwl chwilfrydig. Oedd e am weld y gwirionedd mwyn ei gredu. Ond unwaith y gwelodd y gwirionedd, mi roedd e'n barod iawn i gredu wedyn. Fe ddywedodd rhywun am Thomas, his doubt had a purpose. Thomas wanted to know the truth. His doubt gives evidence, not a lack of faith, but a desire to have faith founded in fact, not fantasy. Roedd na bwrpas y tu ôl i amheuaeth Thomas. Efengil Ioan yw'r unig efengil sy'n rhoi sylw penodol i Thomas. Mae'r efengylwyr eraill ond yn ei restru fe'n un o'r disgyblion. Ond mae Ioan yn sôn amdano ar fwy nac un a chlysur. Mae'n siŵr taw'r cyfeiriad sydd yn fwyaf cyfarwydd gyda ni a Thomas yn efengil Ioan yw'r adnodau a ddarllenwyd ynghynt allan o'r ugeinfed bennod. Atebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw. Gadewch i ni atgoffa'n gilydd o'r hyn ddigwyddodd wedi'r atgyfodiad. Mae'r Magdalene oedd y cyntaf i weld Iesu'n fyw, ac aeth ar frys i ddweud wrth y disgyblion. Ond pan welwn yr Iesu byw'n ymddangos i'r disgyblion am y tro cynta, roedd y disgyblion yn cwato tu ôl i ddrysau clo. Oedd y disgyblion wedi cloi hunain i fewn i ystafell oherwydd oedd ofn yr awdurdodau arnynt. Ond roedd Thomas yn absennol o'r cyfarfyddiad hwnnw ar nos Sul y Pasg. Doedd Thomas ddim yn yr ystafell, ac o ganlyniad, doedd Thomas ddim yn credu i gyd disgyblion pam ddywedwyd wrtho fod Iesu'n fyw. Felly, fedrwn ni fyth ac ame bod yna elfen fach o amheuaeth yn perthyn i Thomas. Ond, ai ame bod Crist yn fyw oedd e? Neu ai ame gair y disgyblion oedd e? Oedd angen prawf ar Thomas bod Iesu'n fyw. Ond oedd eisiau gweld a'i ligaid ei hunain fod Iesu'n fyw. Ac fe ath wythnos gyfan heibio cyn i Iesu ymddangos i ddisgyblion am yr ail waith. A Thomas yn y cwmni y tro hwn. Aeth wythnos cyfan heibio nes i Thomas gael cyfle i weld ôl yr hoelion yn nwylo Iesu ac yn ei ystlys. Eisiau gweld dros ei hunan o'r Thomas yn dyfe. Os oedd e'n ame o gwbl, nid am ei arglwydd a wnaeth e, ond am ei gair i gyd disgyblion. Ac o weld dwyloc ystlys Iesu, doedd dim angen prawf pellach arno fe. Yn hytrach fe wna Thomas i gyffes fawr o ffydd, fy arglwydd am Duw. A dyma i chafbwynt efengil Ioan. Thomas oedd y cyntaf i gyffesu diwdod y Crist atgyfodedig. Thomas yn ôl traddodiad oedd yr apostol a aeth ar efengil i Parthia ac i'r India ac fe fuodd e farw yn onferthyr. Na chi beth od yw amheuon yn dyfe? Ac fe fydd enw Thomas Drion yn cael ei gysylltu ar enw amheuwr am byth. Wel, wrth i ni feddwl amdano, gadewch i ni gofio i fod yn llawer mwy nac angheuwr. A mae e'n deyrngar i'r arglwydd. Mae'n esiampl i ni gyd. Mae fe'n un sydd yn chwilio am y gwirionedd. A mae yna awydd yna fe hefyd i weld dros ei hunan y gwirionedd ryfeddol fod Crist yn fyw, fy arglwydd am Duw. Gellir dadnau nad oedd ffydd Thomas yn gyflawn oherwydd i fod e'n dibynnu ar weld. Ond i ni Gristnogion heddi, sydd heb cael cyfle i weld Iesu'n gorfforol fel y gwnaeth Thomas, mae elan i ni yn dywe, drwy ein hymddiriadaeth lwyr yng ngeiriau Iesu, i weld nid gyda llygad naturiol, ond i weld gyda llygad ffydd. Ac o'i weld, ac o'i deimlo, ac o'i brofi, cyhoeddi gyda Thomas, fy arglwydd am Duw.
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Dyma ni'n troi atat mewn gweddi unwaith yn rhagor arglwydd, ac yn diolch i ti am y fraint o fedru troi atat mewn gweddi fel hyn. Diolch yn dyfawredd mae Duw wyt ti sydd yn gwrando ar bob gweddi. Ac mae hynny'n gysur mawr i ni o dad. Oherwydd ambell waith ar daith bywyd i ni'n teimlo bod ni'n unig, yn y gysur yw wybod efo ti wrth law bob amser. I ni'n diolch i ti arglwydd am yr wythnos aeth heibio. I ni'n diolch am dy ofal ohonom. Ac i ni'n diolch am gweld cychwyn wythnos newydd yn ein hanes ni yn dy gwmni di. Diolchwn i ti am y diwrnod hwn a'i fendithion. Cyhoeddwn gyda balchder mae dydd yr arglwydd yw e. Mae ond yn iawn felly o dad fod ni'n neilltuo hanner awr fech gyda'n gilydd fan hyn. I offrymu'n gweddiau, i fynegu'n diolch, i offrymu'n mawl i ti hefyd ac i ddyrchafu dy enw sanctaidd. Oherwydd ti yw ein Duw ni, ninen bobl i ti a defaid y borfa. Arglwydd i ni'n diolch i ti am gyfle i fyfyrio ar hanes Thomas dy ddisgybl heddi. I ni'n diolch arglwydd am ei waith fel disgybl ffyddlon i ti, ac am ei awydd i fod yn driw i ti hyd y diwedd. I ni'n diolch arglwydd bod i gwestiynau ef wedi arwen at ddatganiadau mawr. Dy fab Iesu'n datgan mae my fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd.
Thomas yn datgan fy arglwydd am Duw. A diolch i ti arglwydd am y profiadau ni'n cael mewn bywyd sydd yn cadarnhau. Yn cadarnhau unrhyw amheuon a gawn ni o bryd i'w gilydd. Ac mae'n siŵr gen i fod yna amheuon yn dod i'n rhan ni gyd. Mae bywyd yn gallu bod yn anodd ar adegau ac yn heriol iawn. Ac fe fyddwn ni o bryd i'w gilydd fel Thomas yn ame ambell i beth. Ond diolch arglwydd am arwyddion sydd yn ein cadarnhau ni yn y ffydd. Ac na fedrwn ni fel Thomas gynt osod ein bysedd yn y creithiau sydd ar ddwylo ac yn ystlys Iesu Grist. Helpa ni arglwydd i weld yr Iesu byw gyda llygaid ffydd ac i ymdeimlo ei bresenoldeb drwy dy lan ysbryd di. Diolch i ti arglwydd mae Iesu byw yw'n Iesu ni. Iesu buddugoliaethus. Iesu sydd wedi concro'r bedd. Iesu sydd wedi agor ffordd newydd i ni ac wedi cynnig gobaith newydd. A helpa ni o dad nefol i fod yn ymgorfforiad o'r gobaith newydd hwnnw ac o neges yr efengil heddi. Wrth i ni ystyried cyflwyr ein byd ni o dad nefol, i ni'n gweddio bydd y gobaith Cristnogol yn ymdreiddio i fewn i'n byd ni. Yn sicr mae angen dobeth di arno ni heddi. Mae angen dobeth di ar yr heini sydd yn ofni gweld y nos yn dod heno ac yn ofni gweld y wawr yn torri fori. O Dduw gobaith. Bydd yn heddwch ac yn dangnefedd i dy blant. Bydd yn ysbrydoliaeth ac yn arweiniad. Ac o Iesu Grist, helpa ni i lynu wrth deiriau di ath weledigaeth di ath freuddwyd di. Ar o'r goroldeb a'r dewrder ni, i gamu ymlaen yn hyderus gyda'n ffydd a'n gobaith yn sownd yno ti. Gwrando'n gweddi felly arglwydd a maddau i ni hefyd bod bai a phechod yn derbyn di. Achos mae eisiau dy fyddeiant di arno ni bob un. At bwy arall allwn ni droi dwed. Pwy arall byddai'n bodlon ein derbyn ni fel yr un ni, ac eto'n dal i'n caru ni, ond ti dy hun. Maddau'n beie felly, a helpa ni o dad nefol i blygu thywyllus di yn unig, ein bod ni'n gwybod pa mor anoedd mae gwneud hynny ar adegau. Clyw ein gweddi felly o dad, yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, a gobaith y byd. Yr un yn dysgodd wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, diled y deyrnas, gwnelau'r dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac harwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can ei seiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. A fyddo gyda ni oll. Amen.